Ngikubingelele mlaleli ngiphinde ngikwamukele kwi-channel yethu ezinohlonze Trending News. Namhlanje ke sixoxa nganantu udaba olusematheni olukaQueen Nandi oxoshiwe endlini yakhe kade ehlala kuyo eSandton. Uthi-ke waqolwa uVuyiseka Mpengqeka. Umnikazi wendawo uchazile-ke ukuthi uNandi wacela ukuhlala-ke kuleya ndawo ukuze akwazi ukuqopha uhlelo langempela endlini yakhe for amasonto awu-8. Bekumele abe umuntu ozophuma ngomhla ka-7 Juni kanti-ke wehluleka ukuhambisa nesivumelwano sakhe sokuqashisa. Nina nihlalani phansi yowethu seniyivilele kaQueen Nandi yowethu mamelanike uQueen Nandi ngenye imini aphenza uQueen uba ku live ku Facebook abe esithi they're kicking me out and I've paid rent kwathini wada I want the justice system of South Africa to help me, please guys help me. Uthetha nabantu abaku live wakhe, please guys help me kwathini ndenze ntoni kudala ndiwafonela amapolisa wezi kwathini kuThunandi utsho ukuthi sibukela ulive wakhe. Hayibo sibukele awucima ulive akucina meni kwakho live sithi hayi kaloku njani girl awunasishiya sihenga. An update please asithi xwebhu uMananzi mamelanike this side of the story lika Nandi eli ningaconfuse liyeze lomnye umuntu eli lika Nandi mamelanike. Uthi uMananzi yena ubiziwe for i-contract endaweni ethile akayitsho indawo le yabo. So uthi ke ngoku wayisayina le contract yabo, then ke ngoku wafumana i-phone call from uVuyiseka. uVuyiseka uthi hayi Mananzi ndinguVuyiseka ndikufonela ngoba ndisengxakini. Athi Mananzi ingxaki yantoni? Athi umntanam uyaxothwa esikolweni and ke ngoku andiyazi uba ndizawuthini, ndicela into nayo wethu uphose ngakum, umntanam uyaxothwa esikolweni yabo. Abe esithi omnye hayi akho nto ndinayo ngoku kwathini kanti umsebenzi ithini into yomsebenzi. Athi omnye no mna ngokomsebenzi ndiyi-estate agent and ke ngoku akho msebenzi ndinawo, so like akho andithengisi like akho ndlu thengisileyo basically yabo. So at least awunonceda ngaloo nto unonceda ngayo. Athi ke nakuMananzi no man ndineplan andinanto ndinayo ngoku endinokunceda ngayo but ndigqibo sayina contract ithile and ke ngoku ndizawufuna indawo ohlala for me and my family. Yava kutsho bani ke ngoku? Kutsho uNandi utsho kubani? kuMavuyi. Hayi nyani iflow i-conversation ke ngoku babe ngabantu abavanayo ba hayi ndiza kufunela indawo. Kutsho uMavuyi ke ngoku as i-estate agent ba ndiza kufunela indawo ozayirenta and then sibone ke ngoku basenza njani yabo. uMananzi nikhumbule ba uthe ufuna indawo yorenta for ifamily yakhe yabo, and ke ngoku unemali zakhe zizawudubula because ugqibo sayina i-contract yabo. Hayi nyani uMavuyi agejeza afuna indawo for bani? uNandipha. Hayi nyani ingabi namsebenzi afuna indawo azothi ke ngoku ngenye imini athi no ikhona indlu endiyibonileyo ese-Bedford View. Kutsho uVuyiseka lo utsho kuNandipha kwindlu endiyibonileyo ese-Bedford View and ke ngoku singaya siyoyiviewa yabo. Athi omnye okay ndiza kulinda apha endlini. Afike ke ngoku uthi ke ngoku uMananzi ebekwi-Airbnb. Afike ke ngoku uVuyiseka ke ngoku kuNandipha kule Airbnb. Abe esithi uVuyiseka you man guys before siye phaklandle se-Bedford View ndifuna nje uyovasa because oko bendinxibe into za 2 days ago because njengoba nindibona ndisuka kwi-boyfriend yam, so ingaske ndiye endlini khe ndiyoshawarisha then ndizaba right. Hayi nyani uMananzi athi hayi ayinamsebenzi peto ndiza kudropha kwakho uvase ndikulinde and then we can go view. Nyani ke kuhanjwe kuyiwe kwaMavuyi ngaba. Hayi nyani kwaMavuyi afike nyani angawaste ixesha ahamba yovasa. Aqonda uMananzi ayinhle le ndlu yowethu lizulu yabo. Abebuka le ndlu ba hey kuhle manapha. Abe sithi hey imangaze into yobuhle bendlu uyayazi igugu eqabeni. Abe sividiyo call nechomi yakhe hayi chomi izayo akukuhlapha xa uyaqala ubona indlu yaseSandton baseSandton kaloku. Abe sithi akukuhlapha yulu bethuna aba abize le chomi yakhe bachomi izozibonela ngo-C with your own eyes ungathi ndim izeke chomi. Xa ifika ke ngoku le chomi yafike nayo ithi yowethu
lizulu. Hey, ayinhle indlu. Hey, babe beyincoma lendlu. Athi ke ngoku kuthi uNandipha uthi uNandi, ndingathi nguNandipha. Kuthi uNandi uthi ke ngoku azosuggesta uMavuyi hayi man, kule nto yakho yoba usithi unemali ezizawudubula, how about urentele yam indlu, mna ndizawuhlala ecottage. Yabo, how about urentele yam indlu, mna ndizawuhlala ecottage. Inkulu gqithi le ndlu and ndihlala ndedwa. Yava, hayi nyani kuthi hayi bo, that's a good idea. Uthi ke uNandipha ke ngoku ye wethu, hayi ke itshomi yakhe yadubula umthandazo, wathandaza ngezilwimi ba nkulunkulu nabantu bakho ngamaxesha onke. Kutho wayethandaza ngezilwimi itshomi kaMananzi ngaloo mini, isithi hayi nantsi mana isehlela. I-agreement ke ngoku between uMavuyi noManandi yeyoba izaba yi-22k for 3 months. No, every month yi-22k for le 3 months. So uzawurenta for 3 months, meaning that it's going to be 66k. Right? Athi ke ngoku uMananzi, no man, andinayo mna le 66k. Yabo, so how about ke ngoku le 66k mna ndithi i-production company mayitransfer imali directly to you. So ke ngoku i-contract izaba between bani, i-production company noMavuyi. Nyani uMananzi axelela i-production company ba guys ndifuna nithethe nomntu so imali ni transfer direct to yena. Nyani production company ithi hayi akho smoko, into esizayidinga thina i-contract because asizenzi izinto ezingabhalwanga phansi, sizawudinga i-contract. Yabo, ibuye i-contract isithi, ningalibali guys, is side of the story kaNandi phale kaNandi, ningalibali. Ibuye i-contract isithi uNandi uzawuhlala kule ndlu kaMavuyi for 6 weeks. Andiyazi ke ngoku uMavuyi ube wabhatalwa malini for le 6 weeks, but i-contract ibisithi 6 weeks. Yava, kutsho uNandi uthi yena noMavuyi bavumelene njengabaXhosa baseRhawutini ba wena ungumkhaya and sizama uncedana apha. Yes, i-contract ithi 6 weeks, but isivumelwano sam nawe sithini? Sithi 3 months. Ava? Anyani kuvunyelwane. Kutsho uNandi, akutsho mna, niyofunda nani. Kuvunyelwane. Uthi uNandi ke ngoku uzothuka yena ke ngoku ngenye imini, tyurukudu umyeni walo ntombazana kaMavuyi. Phofu andiyazi uba ngumyeni kwabantu, kuthiwe husband. Tyurukudu umyeni womntu. Tyurukudu umyeni womntu sesithi hayi kaloku sana eviction notice. Hayi bo, othuka uNandi ba eviction notice njani kaloku, because ayikapheli i-3 months le besivumelane ngayo. Wabe kusithiwa yentombazana phuma uphele apha. Uthi hey wakhutshwa apho ngetshova, kwabe kusithiwa yewethu phuma. Uthi ke ngoku uMananzi before abe kanti uyagxothwa apha ubone ba no man, uMavuyi lo ngumgulukudu, because uMavuyi wayethanda ukuthi mna ndili-celebrity kwathini. So kungoku uMananzi athi search ke ngoku njenga-celebrity kaloku sana, nangabe uyaphuma ko-Google xa abantu bekugooglisha ezi-celebrities. Search uMananzi, no man, lo mntu lo uku-Hello Peter. Uku-Hello Peter kuyacomplainwa ngaye, kuthiwa uhijeke indlu esentini. Ndlu yiphi? Le ihlala uMananzi. Yava? So ke ngoku uMananzi uthi no man, le krukukazi yentombazana yomXhosa is basically making me rent 22,000 a month for indlu I hijack from abanye abantu. Yabo, uthi ke ngoku naxa esithe wodropini kwabe kukho i-affidavit ezitshoyo ba lo mntu lo is not even supposed to be practicing as i-estate agent, andiyazi kwablokhwa ntoni kwathini andikho familiar ke ngelaa cala lemisebenzi. Yabo? Yawethu, uthi ke ngoku uMananzi, no man guys, yikhrukulo sisi. Ikhrukulo sisi kutsho uMananzi. Utsho kuthi kuFacebook. Yeni nani iyanke ngoku bathu ndizonixelela uba uMavuyi yena uthini ngento abandakanyeka kuyo ingaka. Eva?
iyankupathu yini nani nisahleli mos sisephake kulando kaNandi noMavuyi. Into aqale ngoyiclarifya uMavuyi yeyoba yena ne-previous owner, they had their own problems. Yabo, they had their own problems. They have taken each other to court. Kwatin. U-address antoni ke ngoku u-address esa statement senziwe nguNandi esithi uNandi umbone ku-Hello Peter, she was trying to hijack the house. Yava? So ke ngoku uMavuyi uyasidismissa esa statement uthi i-previous owner eyayizama uskema yena. But we're not going to go into detail kulonto. Andikho interested futhi nam kulonto. Into esibeka apha today thina yileyoba uNandi uthi yena uyagxothwa ekubeni ba ebhatala rent. Masingene kuleyo ke. Uthi uMavuyi yena, no guys, uNandi nyani undi-approachile. Yava ke ngoMavuyi uthi nguye o-approachiweyo. Uthi uNandi undi-approachile wabe esithi uzawushuta i-reality show ezawuvela eTV. So ke ngoku njengoba ezawushuta i-reality show ezawuvela eTV ufuna uvela kuthi engungqesta fondini. Wathi ke ngoku because uyamazi uMavuyi unezibhadlalala asomzi esentini ucela urenta landlu yakhe. Yabo, nathi uMavuyi uzayirenta for ixesha elingakanani indlu yaMnandi. Wakhe wayivaphi le nto uyithethayo. Yabo, athi ke ngoku uNandi, no, ndizayirenta kaloku indlu yakho for the duration yoba sishuta. Yabo, which is 6 weeks. Which is 8 weeks from iside likaMavuyi ke ngoku. uNandi yena uthe 6 weeks. uMavuyi uthi yena i-contract ibe 8 weeks. Yabo, so kule nto i-8 weeks ke guys i-2 months. So ke ngoku uthi uMavuyi, hayi ndiyicinge le nto ndiqomba if bazawushuta for 8 weeks mna ndizayo-ordainwa. So kukho inyanga apho ndingazuba khona, and then kwinyanga yesibini for ihalf yenyanga yesibini ndizabe ndingekho. At least la 2 weeks ikhoyo noko yona ndingayihlala kwi-cottage until babe kanti bayakwazi uphuma. Yayiva? Hayi fine, ingabi namsebenzi. Ifike nyani production company ithi hayi nansi ke sisi contract uNandi uzayisebenzisa indlu yakho for ixesha elingaka, which is 8 weeks. Hayi fine, angabi nangxaki naye uMavuyi atyikitye kwi-dotted line athi deal ingene imali ebhankeni dyungudu. Hayi nyani ahamba yo-ordainwa. Yabo? Ingxaki ke ngoku izoba ekubuyeni kwakhe from your-ordain. Uthi uyabuya. Ekubuyeni uthi before ahambe uNandi ucelile baye wethu ndicela wethu man ufaka into zami, ifurniture yam, because abantu bayayazi ifurniture yam, ndingusaziwayo. So abantu bayayazi ifurniture yam, bazawubona xa ingeyondlu yam. So ndicela ifurniture le yakho uyikhuphe uyifake pha emva kwi-cottages, then ifurniture yona le yam ihlale yona apho so that people see ba indlu yam le. Niyavana? Hayi fine, avume naye uMavuyi aqonda ba for 8 weeks noko ifurniture singayisa kwela cala. Ihanjiswe ke nyani ifurniture, ahambe ugelayo ordainwa, abuye ke ngoko ordainweni. Abuye uthi wethu ubuya kwami ku-ordainweni akageza uNandi wapetsula. Uthi bekuhleli nje kukho ijomi, kuhleli nje kuyahlekwa, kuhleli nje kuzibhati. Uthi wethu mna ndiyazikhonzela yonke le nto le andiyazi. Kutsho uMavuyi guys, akutsho mna bekhona apha kwi-live. Kutsho yena uthi wethu andiyazi mna le nto. Uthi wethu kanti uNandi ngela xesha athi makumuviswe ifurniture yakhe, kulapho ke ngoku uNandi aqomba uzawumuva in yena. Kulapha aqomba uzandibetha ngetiming. Nenzani lapho bazalwane? Kulapho uNandi aqomba uzambetha ngenhlakanipho ngobukrelekrele. Abo, hayi fine ke ingabi namsebenzi. So uthi ke ngoku uMavuyi njengoba yena equqa epolice station, uquqa epolice station for uba kugxothwe uNandi. Yabo, because uNandi kaloku uyingxaki ngoku akafuna uphuma. Phelile ke ngoku i-contract yapha kwaba be-TV production company. Phelile i-contract. Now iphelile into
phelile ixesha lokushutwa ngalo, ndazi libizwa ntoni la xesha, but liphelile ixesha loba kushutwa, wamuva in uNandi. Uthi ke ngoku uNandi, ndiyakhumbula uNandi ebethe yena i-contract yakhe ye 3 months, April, May, June. Uthi ke ngoku uMavuyi, according to her, i-contract yakhe noNandi biphela nge-8 zale nyanga. Njengoba sezoqonda hayi kaloku sana, makamkhuphe ngesixhanti because akakwazi uziphatha. I-8 zazinini for bayibe kanti usahlala pha. Ndinixelela uba sikulonto ke guys, sikulonto yoba iimpahla zikaNandi zijulwe pha. Wabe esithi uNandi, my kids are inside. You guys, abantwana nibakhulisa nge-trauma man. My kids are inside. Kwathini. I need the justice system to intervene. Kwathini. How? I-reality show kanti why ungenzi reality show ngehoki le yakho uhlala kuyo? Why ungenzi reality show enjalo? Why is there a need yoba thina funeka sikujonge ngenye indlela? Why, like, you, it's not a win for the girls, this one.